everyone. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នា Today I will show you how to make Hainanese chicken rice and a special dipping sauce. ថ្ងៃនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញរបៀបធ្វើបាយមាន់ហៃណាំហើយទឹកជ្រលក់ពិសេស Prepare the chicken. រៀបចំមាន់ 1 whole chicken, brown or free range. មាន់មួយទាំងមូលយកអាណាស្រស់ Pluck out the pin feathers that are on the chicken. ទាញរោមចេញពីមាន់ Take out the internal organs inside the cavity. Wash and set aside. យកគ្រឿងក្រៅចេញពីក្នុងហើយលាងទុកដាក់មួយកន្លែង Remove the head if you cannot eat it. កាត់ក្បាលចេញបើញ៉ាំមិនកើត Cut all the toenails off the joints. កាត់កញ្ចក់ជើងមាន់ឲ្យអស់ Sprinkle salt over the chicken and inside the cavity with 3 teaspoons. រោយអំបិលក្នុងមាន់ខាងក្រៅ3ស្លាបព្រាកាហ្វេ Rub the chicken in and out to give a clean feel to it. Don't forget the internal organs. យកដៃអង្អែលខាងក្នុងខាងក្រៅឲ្យស្អាតកុំភ្លេចគ្រឿងក្រៅខាងក្នុងផង Rinse the chicken 3 times in warm water to get it clean as possible. លាងមាន់ក្នុងទឹកអ៊ុន3ដងដើម្បីធ្វើឲ្យស្អាត Tuck the feet inside the cavity or cut them off. ញាត់ជើងមាន់ចូលខាងក្នុងឬកាត់វាចេញ Let the chicken drain. Sanitize the sink after you're done. ទុកមាន់ឲ្យស្រក់ទឹកហើយកុំភ្លេចលាងស៊ីងឲ្យស្អាតផង Cook the chicken. ចំអិនមាន់ Bring 13 cups of water to a boil before putting in the chicken. Add more water for bigger chicken. ដាំទឹក13កែវឲ្យពុះមុននឹងដាក់មាន់ចូលថែមទឹកទៀតបើមាន់នឹងធំ Turn on the heat to high. បើកភ្លើងទៅកម្ដៅខ្ពស់ When the water comes to a boil, switch the heat to low. ពេលទឹកនឹងពុះដូរទៅកម្ដៅទៀត Flip the chicken every 15 minutes to ensure all sides are cooked. Simmer with the lid on a skew. ត្រឡប់សាច់មាន់រៀង15នាទីដើម្បីឲ្យឆ្អិនល្អចំអិនមាន់បិទគ្របកុំឲ្យជិត 45 minutes later. 45នាទីក្រោយមក How to check. របៀបមើលមាន់ Poke a metal chopstick all the way in the upper thigh area, then release it. យកចង្កឹះដៃចាក់ចូលក្នុងកំភ្លើងមាន់ហើយដកវាចេញ Notice where I poke. There is blood coming out. It means the chicken is not fully cooked yet. បងប្អូនសង្កេតមើលកន្លែងដែលខ្ញុំចុចវាមានឈាមចេញមកមានន័យថាមាន់នឹងមិនទាន់ឆ្អិនគ្រប់គ្រាន់ Flip the chicken again. Let's check back soon. ប្រែមាន់ម្ដងទៀតចាំមើលតិចទៀត 15 minutes later. 15នាទីក្រោយមក Poke the thigh area. If the juices are clear, then take out the chicken. ចាក់កំភ្លើងម្ដងទៀតបើទឹកចេញសយកមាន់ចេញមក Optional. You can rub sesame oil over chicken if you eat the skin. បងប្អូនអាចលាបខ្លាញ់ល្ងនៅលើមាន់បានបើញ៉ាំស្បែក It took 60 minutes to cook this chicken. Time may vary depending on the size and type of chicken. មាន់នេះចំណាយ60នាទីដើម្បីឲ្យឆ្អិនល្អពេលវេលាចម្អិនមាន់ស៊ីសងមាន់ធំប្រភេទណា Skim off the fats on top of stock. It will be used to make the rice next. ដួសខ្លាញ់ចេញពីលើស៊ុបបន្ទាប់ពីនឹងយកទឹកធ្វើបាយមាន់ Make the seasoned rice and topping
ធ្វើបាយគ្រឿងហើយរោយពីលើ 1 thumb of ginger, 2 garlic heads. ខ្ញីមួយដុំខ្ទឹមស2ដុំ Mince into small pieces. កាត់ទូចៗ 7 green onions. លឹកខ្ទឹម7ដើម Wash thoroughly. Cut into thick pieces. លាងឲ្យស្អាតកាត់ធំៗ 5 cups of jasmine rice, any brand. អង្ករផ្កាម្លិះ5កែវម៉ាកណាក៏បានដែរ Rinse the rice 3 times in cold water. Pour out the water during the final wash. លាងអង្ករ3ដងក្នុងទឹកត្រជាក់ចាក់ទឹកឲ្យអស់ពេលលាងចុងក្រោយ Heat up the pan. Start with 3 tablespoons of oil in low heat. ឲ្យខ្ទះនឹងក្តៅដាក់ខ្លាញ់3ស្លាបព្រាបាយក្នុងកម្ដៅទៀត Wait a few seconds before adding all the minced ginger. Use only a half of garlic. ចាំបន្តិចសិនមុនដាក់ខ្ញីចូលទាំងអស់ខ្ទឹមសប្រើពាក់កណ្ដាលទេ Stir until fragrant. Add more oil if the pan seems too dry. កូរដល់ចេញក្លិនបើខ្ទះនឹងស្ងួតពេកអាចថែមខ្លាញ់ទៀត Add in the rice. ចាក់អង្ករចូលខ្ទះ Stir thoroughly in order to combine all the ingredients. កូរឲ្យសព្វដើម្បីគ្រឿងក្រៅលាយចូលគ្នា Add 1 tablespoon of chicken soup base with no MSG. ដាក់ស៊ុបមាន់1ស្លាបព្រាបាយអត់មានប៊ីចេងទេ Add 1/4 teaspoon of salt. ដាក់អំបិល1/4ស្លាបព្រាកាហ្វេ Add 1/4 teaspoon of sugar. ដាក់ស្ករស1/4ស្លាបព្រាកាហ្វេ Stir to mix the ingredients into the rice. កូរគ្រឿងក្រៅឲ្យលាយចូលបាយ Add 4 cups of stock. Turn up the heat to medium. ដាក់ទឹកស៊ុប4កែវកម្លាំងកម្ដៅទៅកម្ដៅមកភ្ជុំ Save the stock for other recipes. ទុកស៊ុបមាន់ធ្វើម្ហូបផ្សេងទៀតបាន Stir the rice to the center so they can cook in the stock. កូរបាយទៅកណ្ដាលដើម្បីចម្អិនក្នុងទឹកនឹង Let it simmer. Stir again when the water shrinks down. ទុកវាចម្អិនកូរទៀតពេលទឹករីងចុះក្រោម Put the lid on when you see there's no water left. ពេលអស់ទឹកបិទគ្រប Let it simmer for 8 minutes in very low heat. ងំ8នាទីកម្ដៅទៀតមែនតែន While the rice is cooking, let's make the topping to put over the chicken. ពេលយើងផ្ងំបាយយើងធ្វើគ្រឿងក្រៅដាក់លើមាន់ When the pan heats up, pour 4 tablespoons of oil. ពេលផ្ទះក្ដៅចាក់ខ្លាញ់4ស្លាបព្រាបាយ Add minced garlic that was saved earlier. ដាក់ខ្ទឹមសនៅសល់ចូល Add more oil. Stir until the color change a bit, then add green onions. ថែមខ្លាញ់ទៀតកូរដល់ប្រែពណ៌បន្តិចថែមលឹកខ្ទឹមចូល Stir for 1 minute, then turn off the heat. កូរ1នាទីបិទភ្លើង 8 minutes later. 8នាទីក្រោយមក The rice is cooked. Pull up the rice so they don't stick together. បាយឆ្អិនហើយជ្រោយវាកុំឲ្យជាប់
Set aside. ទុកមួយកន្លែង Make the dipping sauce. ធ្វើទឹកជ្រលក់ 2 garlic heads. 3 thumbs of ginger. ខ្ទឹមស2ដុំខ្ញី1ដុំធំ Cut into thick pieces. ហាន់ធំធំ 1 jar of salted soybeans. សៀងប្រៃ1កែវ Get rid of the juice. ចាក់ទឹកចេញឲ្យអស់ In a blender cup, add ginger. ក្នុងកែវកិនដាក់ខ្ញីចូល Add garlic. ដាក់ខ្ទឹមសចូល Add 1 cup of vinegar. ដាក់ទឹកខ្មេះ1កែវ Put the lid on. Blend to a smooth consistency. បិទគម្របកិនវា Add soybeans, then blend again. ដាក់សៀងចូលហើយកិនទៀត Stir thoroughly. Blend one more time. កូរឲ្យសព្វហើយកិនម្សៅទៀត Keep in a clean glass jar. ទុកក្នុងកែវស្អាត Pour the sauce into the jar. ចាក់ទឹកជ្រលក់ចូលកែវ Add sugar. Stir thoroughly. ដាក់ស្ករស12ស្លាបព្រាបាយកូរឲ្យសព្វ Add fish sauce. Stir again. ដាក់ទឹកត្រី3ស្លាបព្រាបាយហើយកូរទៀត Put on the lid. Keep in the fridge. រួចហើយបិទគម្របដាក់ចូលទូត្រជាក់ Time to serve. ដល់ពេលរៀបញ៉ាំ Persian cucumber. ត្រសក់ Cut into thin slices. ហាន់ស្ដើង No blood as I cut open the chicken. The meat is fully cooked. បងប្អូនសង្កេតមើលខ្ញុំកាប់សាច់មាន់អត់មានឃើញឈាមទេមាន់នឹងឆ្អិនល្អណាស់ Hainanese chicken rice and dipping sauce are so delicious. When you are hungry, you can make it. Thank you so much for dropping by. See you in the next episode. បាយមាន់ទឹកត្រីហៃណាំមានរសជាតិឆ្ងាញ់ណាស់បងប្អូនឃ្លានអាចធ្វើញ៉ាំបានអរគុណជាច្រើនដែលមកទស្សនាជួបគ្នានៅភាគបន្តទៀត